យើងមករស់នៅទីនេះតាំងពីពេលណាវាមិនសំខាន់ឡើយអ្វីដែលសំខាន់ឯងមិនត្រូវប្រឡែងក្បីឲ្យចូលមកដល់ស្រែនេះទៀតទេវាគឺជាទីកន្លែងដែលយើងកំពុងតែរស់នៅឯងឬទេបើចង់ដឹងលោកបងឯងសាកដេកម្នាក់ឯងមួយយប់នៅទីនោះទៅលោកបងឯងនឹងបានដឹងហើយក្រែងពេលថ្ងៃនាងព្រីនោះមិនហ៊ានធ្វើអ្វីលោកបងឯងប៉ុន្តែពេលយប់លោកបងឯងនឹងត្រូវនាងព្រីនោះលោកបន្លាជាមិនខានមានរឿងមួយបានដំណើរថាមានខ្ទមមួយដែលទុកចោលអស់រយៈពេលច្រើនឆ្នាំដោយសារតែម្ចាស់មិនសូវបានមកមើលថែទេដោយសារតែគាត់មានដីស្រែចម្ការច្រើនហើយគាត់ជាអ្នកទីក្រុងគាត់ព្រមតែសាងសង់ខ្ទមនៅក្នុងស្រែរបស់គាត់តែប៉ុណ្ណោះដើម្បីងាយស្រួលគាត់មកមើលស្រែរបស់គាត់ម្ដងម្កាលនៅថ្ងៃមួយក៏មានព្រាយមួយក្បាលបានមកដល់ខ្ទមស្រែម្យ៉ាងដែរតើចាប់តាំងពីម្ចាស់គេមិនសូវមកខ្ញុំអាចរស់នៅទីនេះបានយ៉ាងមានក្តីសុខខ្ញុំរស់នៅទីនេះសុខសប្បាយជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅពេលយប់ក៏មានបុរសម្នាក់ដែលជាអ្នកធ្វើជំនួញឆ្លងកាត់ដោយគាត់ជាអ្នកធ្វើជំនួញដើររកទិញគោក្របីហើយគាត់ក៏មានបំណងស្នាក់នៅខ្ទមនោះមួយយប់ខ្ញុំគួរតែសម្រាកនៅទីនេះមួយយប់បើមិនដូច្នេះទេខ្ញុំប្រកាសជាមិនមានកន្លែងសម្រាកឡើយដូច្នេះខ្ញុំសម្រាកនៅទីនេះមួយយប់វាគឺជាការត្រឹមត្រូវបំផុតមកដេកនៅកន្លែងយើងហើយប៉ុន្តែបែរជាមិនសុំយើងដែរជាម្ចាស់យើងត្រូវតែផ្ដល់មេរៀនឲ្យគេបានដឹងនៅពេលនេះជាមិនខាននៅពេលនោះនាងព្រាយក៏បានពង្រីកក្បាលខ្លួនឯងឲ្យធំហើយនៅពេលនោះឈ្មោះម្នាក់នោះក៏បានងើបពីដេកជួយផងនេះតើជាអ្វីទៅឬមួយជាព្រីក្បាលធំតើបែរទេកុំធ្វើបាបខ្ញុំអីកុំអីកុំអីកុំធ្វើបាបខ្ញុំអីយើងគឺជាព្រីរស់នៅទីនេះហេតុអ្វីបានជាអ្នកចូលមកសម្រាប់នៅទីកន្លែងយើងប៉ុន្តែអ្នកមិនបានសុំការអនុញ្ញាតពីយើងសូម្បីតែបន្តិចយើងនឹងផ្ដល់មេរៀននេះឲ្យទៅអ្នកខ្ញុំសុំទោសខ្ញុំពិតជាមិនបានដឹងឡើយថាអ្នកនៅថែរក្សានៅទីនេះបើខ្ញុំបានដឹងខ្ញុំមិនធ្វើទៅធ្វើបែបនេះទេសូមអ្នកដកលែងខ្ញុំទៅកុំធ្វើបាបខ្ញុំអីពាក្យសុំទោសរបស់អ្នកវាហួសពេលបាត់ហើយប្រញាប់ចាកចេញទៅវិញភ្លាមទៅបើមិនដូច្នេះទេយើងនឹងសម្លាប់អ្នកនៅពេលនេះជាមិនខានបន្ទាប់មកឈ្មោះម្នាក់នោះក៏ប្រញាប់រត់ចាកចេញទាំងការភ័យខ្លាចនៅថ្ងៃស្អែកឡើងនៅក្នុងគ្រួសារមួយដោយមានគ្រួសារនោះបានបាត់ក្របីហើយបុរសដែលជាឪពុកកំពុងតែស្ដីបន្ទោសកូនប្រុសរបស់គាត់កូនឯងនេះគ្រាន់តែក្របីមួយក្បាលហើយដើម្បីបានជាកូនឯងមិនអាចមើលបាននៅពេលនេះមិនដឹងថាក្របីបានដើរទៅដល់ទីណាហើយទេកុំបន្ទោសកូនឯងណាបងកូនរបស់យើងគេមិនចង់ឲ្យមានរឿងរ៉ាវបែបនេះកើតឡើងទេប៉ុន្តែឲ្យធ្វើម៉េចបើក្របីវាដាច់ខ្សែបែបនេះខ្ញុំពិតជាមិនដឹងឡើយណាលោកពងថាក្របីយើងបានដាច់ខ្សែប៉ុន្តែនៅពេលដែលខ្ញុំបានដើរទៅដល់ក្របីយើងបានដាច់ខ្សែបាត់ហើយអញ្ចឹងបើសិនជាក្របីដាច់ខ្សែមានតែយើងតែពីរនាក់ឪពុកកូនដើររកតែប៉ុណ្ណោះណាមួយចិត្តល្ងាចហើយបើសិនជាយកមកដល់យើតាពីអ្នកអើកូនប្រកាសជាពិបាកដល់រកហើយណាកូនអញ្ចឹងបងប្រញាប់នាំកូនទៅរកក្របីនៅពេលនេះភ្លាមទៅចាំគិតថាក្របីយើងវាមិនទៅណាឆ្ងាយទេបងវាអាចទៅដើរចិត្តស្រែយើងតែប៉ុណ្ណោះឬមួយក្របីយើងវាដើរទៅវាស្រែនៅទីនោះដែលគេបោះបង់ចោលព្រោះតែម្ចាស់ស្រែយូរយូរទៅមកដល់មើលស្រែម្ដងតែប៉ុណ្ណោះខ្ញុំគិតថាក្របីយើងប្រកាសជានៅទីនោះជាមិនខានអញ្ចឹងកូនឯងដើរទៅដល់ទីនោះមុនទៅចាំពុកទៅតាមក្រោយពុកទៅរកនៅស្រែម្ខាងទីសិនណាកូនក្រែងក្របីយើងវាមិននៅទីនោះដោយការគិតរបស់កូនបានបានលោកពុកអញ្ចឹងកូនទៅសិនហើយលោកពុកចាំទៅតាមក្រោយទៅណាលោកពុកបើសិនជាលោកពុកបានរកឃើញក្របីហើយលោកពុកយកមកដល់ទីនេះមុនមកហើយមកខ្ញុំបានរកឃើញក្របីមុនខ្ញុំនឹងដេញក្របីមកដល់ទីនេះមុនលោកពុកបន្ទាប់មកកូនប្រុសរបស់គាត់ក៏បានធ្វើដំណើរទៅខ្ទមដែលមានព្រៃកំពុងតែរស់នៅដោយមិនមានអ្នកណាម្នាក់បានដឹងឡើយថាមានព្រៃកំពុងតែរស់នៅក្នុងខ្ទមនោះបន្តិចក្រោយមកកូនប្រុសរបស់គាត់ក៏បានមកដល់ទីកន្លែងហើយក៏បានឃើញក្របីកំពុងតែស៊ីស្មៅនៅជុំវិញខ្ទមដែលមានព្រៃកំពុងតែរស់នៅតាមពិតឯងនៅទីនេះតាមែនទេយើងខំតែស្វែងរកឯងគ្រប់ទីកន្លែងមិនបានជាឯងមកនៅទីនេះអញ្ចឹងប្រញាប់ទៅផ្ទះវិញនៅពេលនេះភ្លាមទៅ
ai được bảy ban chị ấy pro lên cái bảy ao châu mà đào tin đi anh chăng anh mình chẳng ru hai ta men té tại ban chi pro lên cái bảy ao châu mà đào tin đi tay tay đi chi vậy tay tay đi chi pri ta men té ai được bảy ban chị đây sai đi miền pri anh chăng tay niệm pri mà ru nơi tin đi tăng vì pe na tay niệm pri nhưng mà ru nơi tin đi tăng vì pe na vì mình sủng khánh lấy à vậy đấy sủng khánh anh mình tập pro lên cái bảy ao châu mà đào sai đi chi té bia cứ chi ti còn lại để dân cập bốc tại ru nơi ai lư té chấm khai hơi, chấm khai hơi, chấm sanh ra thai, chấm mình mau tiệt tê, chấm hiến sanh ra thai, mình ao gặp bay châu mà đào tin đi tiệt tê, chấm khai hơi đừng bia, chấm khai hơi, chấm khai hơi. Sau mọi đội bịa sanh ra đại anh ban để giấy phóng tay, ban mới để chia tê, lực rồi miên tiệt dơ nó sầm lập ấy chi mình khán, anh mặt đang hơi miên tê, thai dương cứ chỉ bia, dương anh sầm lập ấy bằng cục pe về lia. Bên tộc mô con pro tôi mình đã nụ, có miền cao phê khai, hơi có bình nhập rốt chạy trên tơ bà tẹp vĩnh. Trong đại niên bí ấy, có bàn thơ đâm nào chôn tức nông tốt đôi chìa thóa mà đa vĩnh. Nên ngày mùi, sắp tay mà chạy sài, có bàn thơ đâm nào một lệnh sốc. Hơi quát, có bàn chìa chôn tơ mơ sài rồi bỏ quát. Bàn tay nửa bê nụ, quát có bàn thơ đâm nào chôn cắt bà tẹp con mình để trở bí lớn bên lại. Số đây lục bông, tớ lục bông sốc sợi bài đẻ tế. Ở đây giờ về chợ khai một hơi để cho mặt đại bàn mong tỉ ní. Nhóm kết thả đã từng sai được bọc cho mặt tế. Lục bông ai mặc đó toàn bên tay mặt đông. Cứ thả sai lục bông ai được bên đi miên trí của bông tài ruột nữ. Cao pin một sân mình. Côn được bọc nhóm bàn đánh cực bây trong cát tỉ nữ. Hơi bì nữ có bàn lông bàn lại côn trong tay mặt đông là lục bông. Miên rưu rãi cát lãng bàn đi phong mê tế lục bông. Bàn tay chúng tôi chưa mà chưa tế. Nhưng mà chưa tham biệt bì rùi nơi sài rồi bọc chồng tế. Rưu mùi có lục bóng chẳng ai chồng lụt đầy sài nụ ta mẹ tế. Nhi dây bạp tạm tròn tự bài chi mà chưa. Bà dân chi lục bóng ai mà chưa chồng tế lục bóng ai thua đồng nà tư bê đi tư. Lục bóng ai nhận trời bì nụ lông mặt lại chưa mặt khăn. Đó bê nụ lục bóng ai nhận bạn đừng hơi. Nhưng mà chưa lừa vậy đã lục bóng ba đi dây tế. Vì cứ chưa đầy sài rồi bọc chồng ta chồng rùi nơi tì nụ ta bị tốt. Nếu bê đã chồng nơi tốt chồng ta anh ta rút lên nơi tì nụ chi riêng rõ thay. Chồng mặt khai tế. Bởi trong đơn lục bộ ai xa định mình ai mùi dụng nơi tì nụ tư. Lục bộ ai được bạt đằng hơi. Cái đánh bê thay niềng bì nụ mình hiên thua ở đây lục bộ ai. Còn tại bê giúp lục bộ ai những trời niềng bì nụ lộng mặt lại chưa mặt khăn. Bạn tộc mốc, quát mặt chưa lưu ở đây đang đi chọn bạn đi chế bạp quát lời. Quát có bạn thua đâm nào từ sài rồi bọc quát đôi chía thoa mặt đà. Cốt có bàn thơ đồng nào mặc đó sai rồi bỏ quát nơi bệnh ngay. Rồi hôn đọc bê giúp cốt có bàn xâm rạng nơi tì nụ tay mình này ấy. Đói xa tại quát trọng đơn thá miên bì lông bằng lại bất bà cốt đáy rư ọt. Nhóm mình chưa chạy lưu ở với đây nè phùng bàn đi dây lời. Đói xa tại trong chi nhẹ sang xong cái tổng này đói khuôn ấy. Hỡi đây sai ní trong thọp rụt lên cá bệnh nơi khu mến. Đâu chứ nè việc miên rư ở với kết làng bê. Bàn tộp mô mà chạy sai nếu bây giờ quạt đầy lúa, sắp tay nền bình có bàn bằng hành khuôn. Tiếng tay nền bình mất bàn đằng lối, tha quạt cứ chia mà chả. Ta kê chia nạn nạ tới. Hay đồ vậy bàn chia mặt đầy nạ tin đi. Tăng phì bật ra hốt đòi dục bạp đi hơi kê mất tầm vĩnh. Nhưng tay tay ở kê sko mê riêng được bỏ dương mà đón hơi. Nếu bên nụ niềng bí ấy, có bán lực rẻ bộ rọt đại chi mà chạy sài dốc tự đạn nữ tam lời. Nếu bên bạc lãng, quát miên cạp nhẹ bà giảng khlắng, nếu bên đây quát bán mục đích nữ tam lời. Tám bất sài rồi bọc nhóm miên bí rùa nâng bật mến, niềng bí ni bất chít làm thông, đại hiên mộc rùa nâng sài rồi bọc nhóm. Hãy thêm thêm hiện thơ từng vợ bạp đi chung phục nhóm thảm tiết. Đối chìa chết ôn bệnh hơi. Nhóm nâng bảo mê riêng ôi niềng bì ni nếu bê đi chìa mạnh khán. Bần tọp mốc, quát có bàn đai chô tư nông phúm. Đã bây tình sang dọc một đột công tịch tôm rồi bọc quát. Đai miên bì ấy cầm phùng tay ruột nử. Nếu bây giờ quát bàn đá đọc nông phúm, quát có bàn tình sáng bì nẹ phúm, hai nẹ phúm có bàn bọc chì mùi quát, hai quát có bàn chạy sang trong vinh tốm bòm rông nâng đọt xâm lắp niềng bì ấy.
Nhiệm bí ấy bất chết làm thống, đại hiện thức tương bước bạp đi chụp bùa chương. Đối chứ nè, giữa nàng ơi nhiệm bí ấy có tham khăn nơi bên đi chết mặt khán. Tại nè anh gặp bóng tay thức vào vầy nâng, hay là vầy bán chỉ thông khăn sang bạp ní. Nè anh chọn đốt cùng tình tì đi ta mê tế, tớ bán chỉ nè anh tình sang cho mà đó tì ní. Đọc bấy tay cùng chặt nhiệm bí ấy đừng hơi, giữa đốt cùng tình tôm rồi bỏ chương cháu đọc bấy xâm lập nhiệm ấy. Nhiệm ấy bán lông bằng lại nhạc phung tam bất nhẹ chi mà chặt tôm đi ta mê tế ao khi trong tố trong bất chi mà bạn đăng tế ba khi trong đăng thành nhẹ chi mà chặt tôm trong bất chi mà vừa từng vừa bạn đi chụp bùn nhẹ tế bị sông tố rồi bọn những anh việc miền này ở vầy lời những anh ru nơi không phải mất từ ru nơi ba chi mà ru nơi không tôm rồi bỏ dương đôi chân này dương nó công tịch những anh nấp bền đi ô tê cái đây nè ô tê cái đây nè chui phong nếu bên nú mới cha trong cá có ban đất công ty tôm rồi bọc cốt đã bấy xâm lập niềng bưởi có tới ban xâm lập nơi nông tôm rồi bọc cốt đời xa tệp lương đất tôm miền đôn cha mà nè ru nơi nông tôm cũng sạt bụi tai mà nè ấy đôn cha mình miền côn trai mưa thay để xa đôi chỉ kế tế rùa tai côn trai rồi bỏ đồn chắc ban sập chảo cốt tăng tai bị cắt mốc hơi cơ sập chảo cốt từ ban chỉ thua ở đồn chắc rùa nơi không tôm tai mình để ấy hơi pha mây rồi bỏ cốt có từ ban sập chảo cốt phong đài lục dây tá lục dây miên sao bài tắc xâm rạp trong tháng pin nhẹ hộp đại tế trong tháng pin nhẹ bất chi trơ ca bài tắc là bay hộp nơi về ní bọn dân chỉ miễn trách ở trong tập pin nhẹ hộp một tịch mốc có pru tại trong tập pin nhẹ tới cả hộp bay được pin ní rồi ngày ní dây rọc bay hộp luôn ấy sang tay mặt ban tao ban bay một pin nào đập bay từ tua chạy tới chạy tập pin nhẹ cua tay từ rọc theo đẹp xinh tiệt tơi là chạy hãy đâu vậy ban chỉ lục dây hiên đi dây bài ní lục dây miễn đăng tế thạc trong cứ chỉ trao nhóm xâm lập đôi chân nát một hơi đôi chân này lục dây đi chơi ở vậy cua tay trong bờ chặt một tịch tới dây mình bán đi chơi ở vậy con ngô tên là chơi còn tay dây đi chơi tam tròn cả bật chạy sẽ đánh tay phần nó chơi cua tay từ đọc bài hộp nếu tên đẹp không được tay tiết đưa thạp tay dây cứ mình miệng bái xâm lập chạy tê trong mưa tên là lục dây trong tục thật cho mình đất mà đủ chắc cho mình chọn phương bóp còn tay thay cõi bờ sân chi lục dây hiên đi chơi bạc đi đặt trong tạp pin nhé hiên đánh trong tạp pin nhé bạc đi tiết nhóm mình tục ở lục dây rụt luôn tê bất tỏ pi pua chào tang pi nhẹ ban khăng đang đồn cha đi chơi bài này rồi hơi cầm chào tang pi có ban thôi đầm nào đá từ mục tiền chấm này pi nhẹ đây propo này vĩnh đòi phụ kế ban sụp ban khơi bấy sai một prap ti gần lại cầm nọ miệt prap tang pi nhẹ đây propo có ban một chỉ tam gần lại đại bấy sai ban đi chơi prap hơi có ban chụp nâng cầm nọ miệt prap dương ban khai tới chi nhẹ miền hai nào ôn mình đặt smart house bên được bảo vệ dương thằng pin nhẹ ba khai tới chi cả bên pin đi dương đang khai tới chi sẽ thấy chi mình khan trong tay tay sờ máy than đang khai tới chi sẽ thấy con tay pin đi đây sờ máy đây mình lo được bảo vệ dương ban smart house dương mình phải chẳng chơi hơi dương đang khai tới chi sẽ thấy bọn cứ tháp vệ dương cụ tay bình nhập do cầm nọc bị phải tiếng ở ní chạy tranh từ phim tới rút tháp bảo sân chỉ mình là cây một đòn toàn pin cây ai đang sống chung này pin nhẹ đây bảo vệ dương bật tích bật túi chi mình khan bọn đi chạy bẹp đi có trăm trời đây rút tha cầm nọc bị phá tình ơn đi vì chia được bỏ dương bàn tay bà xanh chỉ mình kể ra một toán kê ai được sống chạy chùm này bằng tích bằng tuôn anh chân to mất chụp bạch nơi nông thạch hạt về dù tế anh chân giúp bởi nhập vô đồng nào tam phơi cắt nơi khẳng rồi đẹp liêm tư đọc bấy cũng ở chút nhận ra được tí nữ hơi vì cứ chỉ ca để xa ca xâm ngắt đọc bấy cũng ở cổ xa dư miên cổ thân á tiếng pi nẹp đây propon có ban do cầm nọ mi prạ đa tập tiếng vĩnh nơi tam khẳng cõi tiếng pi nẹp đây propon có ban thua đầm nào do cầm nọ mi prạ đa tam phơi khẳng cõi tiếng đòi phụ kê miên ca phê khai nâng miên đạn nạc khứ bằng cô ở miên cửa thân đó phụ kê nếu bê đẹp pi nẹp đây propon ban đa mực đó phơi khẳng cõi tiếng trọng tại ban chút nâng cồng cháo đây bông tại đá nơi tam phơi ta đi chia cầm nọ bằng vầy tư chia cầm nọ bị prạ ta bẻ tế mình đắc smart thả bụi dân tạp vì nhẹ miên liếp xâm nàng bán một chùa cầm nọ bị prạ đôi chì bê đi xó vì cứ chia cầm nọ dương tay bằng nó đôi chân em bụi ai tạp vì nhẹ bằng nhạp chạy trên bị phơi dương phim tư
chương mặt bóng ơi cùng nọp này tới phụ ai tạp bì nhạc chia đạch khát. Phụ ai tạp bì nhạc miễn bán đứng tế, thay dương cư chỉ cháu đại đào phòng phía lúc sẽ thay kinh lòng mốc. Đối chí này hỡi anh chơi tay bà côn cùng nọp miễn bán tình ổn đi ơi một dương phim. Dương nó xâm lọc bì nhạc đây bà bốn ai chia mặt khát. Trong cách tháp của dương cô ta ơi cùng nọp miễn bán tình ổn đi tới cháu tên nạc bông. Ba mươi đứa chơi tế cùng cháu đi nâng xâm lọc dương chia mặt khát. Mì phá dương anh đọc bàn bên nào của bạn đây đọc bông. Bạn tay chỉ vật dương mình anh đọc bàn nghi nghi tê. Ta ở miền bàn lưu bà phôn ấy bàn đi dây đại tê. Bảo mình chọn bạch bóng chỉ vật trở tay phơ tam ca chọn bàn đọc bỏ dương. Rồi cô không đọc mì phá đi ở một dương phía mốt. Bạn tay dương mình bốn. Tụ bây dương sạp có dương nơi tay ca biết không đọc mì phá đọc bỏ dương. Cụ ấy tặng bì nẹ không sửa máy thả bàn không đọc mì phá tặng ở ní ở xó. Bất chỉ mọt rừng mềm với. Hãy đọc bàn chỉ anh mọt rừng bạp ní. Dương nó xâm lập ấy tặng bì nhạc chứ mình khán nước bề ní. Bởi sẵn chí nhạc tặng bì nơi tay mình bồm ôi cùng nọc miệng bà tình ổn ní ôi một dương tiết. Ôi kê tay nạc bông, nhớ mình chọn xâm lập tay nạc bông. Chí vật dương ai dương đọc bàn bà chân chương ní thật tiết nơi bê nằm mùi chứ mình khán. Đôi xa tay bà bốn ông vô bà đây chân bế. Tự bàn chứ mình đào ở bà đây tôn chết. Hơi bà cô cùng nọc miệng bà tình ổn ní ôi tự không chọn tặng bì. Hơi nhạc tặng bì Krom chào tiếng phí, có bán cho cùng nọ miệng bạc mặc đó bây mùi gần lãnh. Hơi phụ kế, bật chiếc sắp bài chật. Có vì bật mình, dương bán chú chỉ mùi dây chạm mà đẹp đu. Con tay mình được mặt thả bài chiếc mặc chung cùng nọ miệng bạc bài mì từ bình xó. Anh chẳng dương cứu tay chạy khỉ tư. Vụ dương trở tay chạy mà đẹp bẹc gần đá nâng nâng hợp ní. Bật tốt mốc vụ dương nâng bật gọp mốc rộp bó sọp cho bắp. Dương chụp thôi chỉ cháu tiệt hơi. Anh đi cực bên trên ngay mà lê. Hay được vậy bạn chỉ anh bọc bóng mục rộp bó ca nghĩa để dương không thơ tăng bình nơi mình. Bởi anh chân to dương bình nhập bác cùng nọp miệng bạc tự ngon đi tư. Đó bê nú nên là chân thơ với cơ tăng tài chất. Nếu bê nú cơm cháu tăng phí có bạn bác cùng rộp hấp. Hay có bạn khơi phụ chàng tráng nơi khăn nông hấp. Đói nơi khăn nông hấp mình miền miệng bạc đôi chỉ phụ kế bạn cực tế. Hay phụ kế có bình nhập bất cùng rộp bình. Tâm bật nơi khăn hợp ní, ọt miên miên bạc tê. Còn tại vì miên sát phù nơi khẳng nông. Nhưng xong tại bắt mong chỉ vượt hơi nào xâm lạnh ơi. Mớ tới tì nạp đây bà bồn nú, bà hai chi mặt đằng tê. Thá nơi khẳng nông miên phù hợp bạp ní. Bụ kế xa mát tay nơi khẳng nông miên miên bạc hơi mở tới. Anh chăng phụ dương cua tay do cầm nọp ní, do tự bỏ cháu nơi tì nạ tới. Đôi xa tay cao bị bật mênh dương miên ở rộng mình lỗ. Chỉ mùi nâng dây chạm mà nẹ nú. Anh chăng phụ dương cua tay do cầm nọp ní, do tự đạp mục tè rồi bỏ cốt. Nếu bê bật lãng bê để gọt bao thuyền trên mốc, gọt nâng khơi cầm nóp. Hơi gọt nâng bao cầm rốt, hơi nâng trời phù chắc chi bằng khăn. Mẹ thầy, chấp tục thay dưỡng, nâng bắt đo mê riêng mùi ni ơi tự gọt đá chi nhạc trớ tay tự tuôn. Rút tay gọt phơi ai phụ dưới tạng bì nhạc, miễn ả rõ mắt sợ bài chật cạch bật. Anh chắc phụ dưỡng cua tay bà nhập, do khắp ni tự đạc mục tiêu bọc qua tới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đại bàn bà cô cùng nọc mình nhé. Hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nhóm bất chí miền ca sọc sài nà lục cháy. Đại nhóm trớt ba bà côn cầm nọc mì bà tình ổn nụ. Ôi tư cầm cháu tẹp phí. Tiếng đại cầm nọc mì bà. Vìa cư chi rộng bọc nhóm. Đôi bà phôn cháu ba nì chè chân. Ba cháu mình bòm ôi cầm nọc mì bà. Tư cầm cháu tẹp phí nhạc nụ. Vì ai nâng xâm lạp cháu hơi nâng bà phôn chi mình khan. Bà tài mua chì vật ní. Nhóm cơ tha mặt ai rộng bà bàn cháu đôi chi cầm nhóm đang thả bông chẳng ai cửa xa dương khai tới chỉ nhạc miết rôm. Còn tay mà xanh chỉ bên nú, bông mình thơ tam ca chẳng ba được bọc rôm cháu. Nhưng tạng bì nhạc năng trở sạp chi mặt khen. Bao bìa chi trọng rồi bỏ dương, thay nà mùi. Vìa công tay mở rộng dương tên nà cháu. Công bị bạ chất ấy. Công chọn ba được bỏ tiếng ổn nụ kháng bế. Nôm tay thơ ai cửa ấy mình ca sọc sạch tay bẩn nó. Ba lục giấy, cháu đang phía dùm cắt chất. Hơi một cơn ọc bì công nọc biệt bạ đầu tiên. Nếu bị chụp lại, cổng cháu có bàn dọc học miếng mặc đạn nơi khám mục tè lục giấy. Đói phụ kế bất chí sợ bài chất dàng kháng, đại phụ kế bàn thuốc bài bình.
đừng tại trời sập chi mình khan ao xong mốc đại lục giấy vừa ao phụ giấy tập pi nè mình sẽ bài chặt cắt bớt đôi chân lục giấy cua tay tụt tuột nơi mê riêng rừng ra từ ở ní chặt tam pi thay đi tới phụ dân chốt một phần nơi sọc ní tiệt hơi một phần nơi cua xa nơi sọc ní mình biết nè nam miền tế sát tận nẹt đầy cỏ chân cứ thả cua tay từ phần nơi sọc xây tới nát sầm lánh dân của bạn cứ đôi chị ấy đây anh chân phụ dân cua tay thua đồng nào cha chân bị pe đi tới toàn là pe giúp hơi chấp bị thay sai tới dân đừng chụp một sọc này tiếc chào tiếng pí cơ bản tôi cầm nọc bị prạ nơi khang bục tài lục giấy hơi phụ kế cơ bản chạy chân bị sọc nú tự đào plon nơi sọc xe tiệt nơi pe prạ lớn lục giấy cơ bản chân một hàng cái hơi cốt cơ bản khơi cầm nọc bị prạ nơi khang bục tài bỏ cốt hơi cốt cơ bản cựt nị pro hai chi cầm nọc bị prạ ở bỏ chạy sọc hay là vậy ban chỉ không cho tiền pin nhé do cầm nọc bị prạ thì ở ní một đạn nơi khẳng mục tiệt trong bài ní ba sân chỉ nhom miệt bon bị sna xôm ơi cầm nọc bị prạ nơi khẳng nông ní vía prai khai tới chỉ miệt phòng cho lục giấy có ban ba cầm rộp hơi khơi miệt prạ dành trả nơi khẳng nông lục giấy có ban dọc bị prạ thì ở nô dọc tới để sát tốt hơi lục giấy có ban dọc mũi chùm nuôn tối dọc tới chạy cua xa rồi bỏ sọc hơi lục giấy có ban sang song tiệt đầu thông mũi đam bấy ruột nở miền bờ rọc cát sỏi mà nẹt ban đam đam croi mũi đam croi rồi bỏ quạt miền ruột chết ém quạt mà đại luộc phai croi rồi bỏ quạt ao tới nẹt na tình ó nẹt phúng tay tay một sông tình phai croi rồi bỏ quạt nẹt phúng từng ọc nĩa bứt chi bị bạn đi chơi niềm mến tiếng đầy dương bám ráp ruột hơi thắt đam croi ní dương tục phúng phai tay mà nẹt ai bận nó hãy đối với ban chi nẹt phúng cho chết một sông cháy tính bài ní ព្រោះតែគាត់ទាំងអស់គ្នានោះចង់សាកផ្លែក្រួយរបស់យើងណាលោកពុកតើបានជីគាត់ចូលចិត្តមកទិញផ្លែក្រួយយើងបែបនេះខ្ញុំគិតថាបើសិនជាអាចលោកពុកលួចគាត់ខ្លះទៅមិនអាចទេណាកូនពុកមិនអាចលក់ផ្លែក្រួយនេះឲ្យទៅអ្នកភូមិដទៃទៀតបានទេក្រួយនេះជាស្នាដៃម្ដាយកូនបានដាំបន្សល់ទុកដូច្នេះហើយពុកពិតជាមិនអាចលក់ផ្លែវាឲ្យទៅអ្នកដទៃបានទេមនុស្សស្មានតែលោកពុកលោកពុកនឹងអ្នកម៉ែដល់ស្នាក់នេះសោះលោកពុកពិតជាស្ម
Rút tay bốc nước rồi lực đo mặt ai rồi bỏ cốt bài bình hơi. Tớ bán chì bốc mặt ai lúc phai cổ đi. Ôi tớ nẹ phùm đọt tay chết bán. Cổ bê đe nẹ phùm xong chạy tính. Bốc bực chìa mặt chọn lúa. Anh chăng lục bốc mặt chọn lúa của bán. Chăm có mặt bậc không lục bốc này. Miên tay lục bốc tức hộp tay mà này anh tớ. Đang bây ôi lục bốc cùng ôi đất mai. Chăm bán dô bì bầm nòng lục bốc hơi. Rút tay hai phòl mùi ni hơi nạp ôn. Tớ bán chì bốc mặt ai lúc phai cổ đi. Ôi tớ nẹ đọt tay chết bán. Đôi chân này hơi bốc xứng khâm thạc ôn. Nâng dù lúc bí tâm hôn tức chất rồi bỏ bốc. Trong này nâng phúm có mấy bộ rõ bí nẹ chia chân cầm hối. Nè tăng bí tăng tay miền chất trong lúc bé phái cổ rồi bỏ quát chinh nịch. Dương bất chìa trong xa rùi chết phái cổ rồi bỏ quát ná. Hãy rồi bây bác chì quát bằng trong lúc phái cổ rồi nụ ôi tớ nét đọt tấy. Tớ vì mê rùi chết dần nà tớ. Bởi trong xã rùi chết, bụi dương cua tay tới luyện nâng bê dục ní, rư có bê lý ghiết. Đào bê nụ bụi dương nâng bán đang rùi chết phai cổ nụ chi mặt khăn. Ta ơ mi rùi chết chẳng nà tư, hay rùi bán chỉ quát mà prom lụi ở bụi dương. Ở tay ba dương cho ta đo chùm ca quát, vì anh nâng miên cửa thạc đo dương nà xâm lanh. Rùi tay chùm ca quát, cứ chia chùm ca đai nẹp phúc mình hiền chỗ. Cảm ơn mô chỉ côn pro, hay rùi bây trời khai rừng rạc bài bình ní. Hay rùi bán chỉ ai cầm xã, còn tại rừng bình năng hay ấy bán chi mặt ai thua cớt. Cho tao tự thua với cả tớ cao bình nâng. Anh chàng phụ dân cua tay tự luyện nơi bên nà tớ xâm lanh. Tớ luyện nơi bên đi tao là ổ tế. Rua tay bên đi con ai tớ hộp bái thay trọng bạch hơi. Nà mươi mà chắc chụp cả có rồi bồn ca nghe rộng xí nơi khẳng cao. Anh chàng có bán đai nà xâm lanh. Phụ dân cua tay bởi nhập tớ nơi bên đi. Cứ đồng bây tật đó căn tài lươn. Bởi nhập bán bè phai hơi mực vinh. Bên tổ mốc phụ kê thằng bì nè. Có bán thua râm nà bởi nhập tớ chụp cả. Đọc bây luyết phai cổ. Nè tặng bí, có bán thơ đâm nà mặc đó tì cân lạch đàm cổ. Đòi phụ kế, miên bông nóng, mộc bếp phai cổ. Anh bình nhập láng tự bếp liếm tớ nà xâm lanh. Chúng nay dừng với nơi trăm bửa phơi nước khẳng cổ. Đợi bếp đây mà chạc kê mặc đó toàn bếp. Dương nàng bàn bạp anh, hai phụ dương nàng bàn rụt chạy chạy tự ọc nía.
anh chẳng ai mơ phơi ở ban lò na dương đang bẹp phai croi hơi chạy kia có pru tại dương trong đang ru chết này phai croi ní hay là vậy ban chỉ miên ru chết ngang bẹp ní con tay đang croi đôi chỉ nơi tiếp tiếp đang đầy tay bẩn nó anh đi đo thân nặng để chạy khâu hơi dương con để chạy khâu tam anh đây nếu bên nú bu kê tăng pi nè có ban bẹp phai croi trong pe đem chặt trong cá có ban mực đó toàn pe chụp bẹp phai croi dương phim tư bu ai tăng pi nè chăm một bên phim một hãy được vậy ban chỉ phụ ai tập pin nhẹ hiên một lượt bẹp phai croi dương bẹp ní chạm mưa ná ngày nào mùi dương đặng đạp tu phụ ai tập pin nhẹ đại hiên một lượt bẹp phai croi dương chia mình khán phụ cây tập pí có ban cho phai croi mặc đọp té riêng riêng khuôn hot nào sầm lạnh ơi mình cua na tới trong pe mà cha chúng ca kỳ nơi ti du so con tài chi ca sầm nàng là ô đại phụ dương ban bẹp mùi chùm nuôn nếu bên đi dương hot nát sầm lạnh ơi dương cất tháp bụi dương cua tại tục phai croi đi trao sẩn tới chạm pe bật nếu pe đại bụi dương bật hot chạm bụi dương hốp rúa thay dương hốp nếu pe đi có mình đang tham miên ru chít cánh của nạt đấy ai đi chơi một miên hai pho sầm rôm phai croi tiếng oni vía công tại khai chi được bỏ dương tai bẩn đó bụi dương từng nguyệt đặc hơi sầm lạnh đấy ở bàn ruột luôn chạm pe bật chạm dương hốp phai croi tiếng oni vì miên ru chít cánh anh chẳng ta vui dương bật nhạc tới được bên đi tới cứ đâm bấy bàn ngươi tật mốt hơi xâm ra chạm phê bật dương hộp lại cối chật ở ní vía đang biên rút chịt ngánh nè tiếng phí có bàn tục lại cối nửa lượt tốc hơi phụ kế có bàn đá xâm tới tới xâm ra nửa phê xài lớn sắp tay lại cối chật ở ní bàn khai tới chìa lại cối mía nè tiếng phí đã bàn lôi lại cối mà đọc tía nè tiếng phí bất chì miền cá rung phợp sầm lạnh ơi, tam bớt phai croi từng ỏi ní chỉ phai croi mía, anh chẳng tớ ban chỉ cót ham mình ỏi nẹt na lui từng bé, hơi cót mình prom lui ỏi nẹt na thay tiết. Bàn tay ba cót ban đang thả phai croi từng ỏi ní chỉ phai croi mía, cháu ta hai đôi ban chỉ cót mình prom bay dốc từ lụa ban prạ phai từ chi nẹt miến, dương cất thả và cót chỉ miến rước ở vây chầm lại, nơi cầu đam phai croi nuôi chi mình khán. Tao vi chầm lại chầm bay từ sầm lạnh, vi quan tay chỉ đam croi đại ai bằng cờ miếng ban tay bẩn nô. Dương cua tay từ lụi bè bật thảm tiết nơi thảy ní rư mũi của bề giúp ấy xa cất mở tư bảo viết chị đam cơ thông mặt đài ná bán khai tới chị mi bạp ní viết to tầm miên là vây vì chàng bị xe chui nước hạt rời nó bảo dương trong đấng dục ní bụi dương cua tay từ lụi bè tiết bảo sân chị anh trong bàn bạp nâng mên dương được vừa tâm đam mê ở bàn đấng tha hay được vây ban chỉ nơi sốc sốc trắp tay phai cơ tình ổn ní phai khai tới chị phai cơ mía bàn tay bên ní bụi dương cua tay dọc tay cơ mía tình ổn ní tới lụa sân tư đã bấy ban prạ chạy vía, rúa tay phụ dương ban bè vía dọc bao tràn đáy na sầm lạnh. Nè tiếng pí có bơi nhập dọc phai croi, đại ban prai khai tới chi phai croi mía dọc tới lụa. Chấm nay bị chặt croi, quạt nơi một toàn bàn đường tế, tha phai croi quạt ban khai tới chi phai croi mía bẹp ní, đòi xa tay rư cột croi, ban chạ rư chỗ tới đó cầm nọc mía nước khăn cầm đầy. Nước khơi cái đau chất tay mà đốn hãy được vây ban chỉ bụi kế hiên cho một lụi bẹp phai croi được bao dương ở chấn chạm mưa ná nước bê dục ní vụ vi hiên cho một lụi bẹp phai croi được bao dương tiết dương nước mình lực lệch ao chia đạch khát anh chàng ta lục bong trong ở trong thua chẳng mấy lục bong trong ở trong ca bị đau croi đu ta bê tê con tay trong sông thay bật tịch hai na lục bong nhóm đọc đạo bạ chùm đuôn ao đọc xem không buổi dục xâm rạp lục bong chui ca bị đau croi được bao nhóm đôi chân hai lục bong từ tay ca bị ao bàn lỗ nhóm cơ thao lục bó cua tay bảo vệ thị đi tư nhóm bàn khơi phụ kê tặng phí nhẹ bàn dọc phái cửa nụ chôn khổng phùm phụ kê ai nặng bọc bè phái cửa nhập bê dục tiết chi mình khán nhóm cơ thao bê dục đi phụ dương cua tài luộp tàm mơ đặc bê chỉ ca đã ẩn tía chạp chung cầm hôi tặng phí nhẹ nụ hãy đối với bàn chì nhóm nấc mật khơi nhóm bì vị thị đi ẩn chấn nhóm xâm ra chất thá nâng thua tam vị thị lục bó hơi dục đi lục bóng hơi được nhóm trở tay tạm tan lộn mưa phụ kế nếu bây đẹp phụ kế bàn chôn một bè phai cửa được bọc nhóm dưới nó bắt đầu mê riêng ai kê chi mình khán nâng hơi đa lục bóng cứ tạm nâng tư dục đi phụ dưới nâng ai viết qua mê riêng đại dưới nó bắt đầu ai hơi phụ viết nâng mặt ai hiên chôn một lụi bè phai cửa tiết nhóm đặt thua ở viết riêng trang mua chỉ vết có tên phí nè, có bán trở lọc tới lụi mơ sơ cầm bập hiếp chân cùng hồi tên phí để bán một lụi bè phai cổ quát nơi bê dục này. Nơi bê dục lớn, phụ kế tên phí nè, có bán mặc đó tì cân lạch đám cổ hơi phụ kế, có bán thơ sơ cầm bập hiếp lụi bè phai cổ dục nâng nâng tại bè bán trả lần hơi, có bán tại phai cổ tự ổn ní, viên chỉ phai cổ mía, dương tớ tại bè dương tớ tự ổn
ประยับจัดการพิมพ์เตอร์น่าสำลันรู้ไอ้กาปีประมันยังบานยกพลายกล้วยจากอนุตลุ่ยเวียบานเทอร์ไอตรอสบัดยังการลักมุ่ยจำนวนเฮยโดยใช้ปุ่ยยังกู้แต่ประยับจัดการเนเปนิบแถบเตี้ยมาดองนี่ยังกู้แต่ใบยอเตอร์ถึงอ๋อคือดำใบอ๋อปิดดามแต่มาดองยังนักคลายเตยจีสไทยคลายเตยจีเนี่ยเบียนตรอสบัดสุดต้อมปู่อาจังไรยกให้ระบายบ้านปู่ไอโจมกลุ่ยใบพลายกล้วยรบอยืงไอ้มันจังรู้เฮยเตอร์เมตีลูกปูตาลูกปูมีบาดดังเต้ถ้าพลายโกรธจากอ่อนนี้นั่งคลายเตจีพลายโกรธมีหนึ่งเปรักขยมบกนี่คือดอกใบจองคลายเตจีดอกมีนเติมขยมบกกอบจัดลุยพลายโกรธลูกปูแม่ไทยนาลูกปูพลายโกรธจากอ่อนนี้นั่งคลายเตจีมีหนึ่งเปรักบานเปรักฉันปิดดาวหายตกเจ้ามือยบยืงมันจืดหนึ่งเต้โกรธนี้กรอนเตจีโกรธทอมบดาใต้ปนโนปูไอ้ตั้งปีเนี่ยยืงหนึ่งปังเตสลาสรกได้ปูเองเห็นเจ้าบกลุยจากบ่อเนี่ยดอกเต้នៅពេលដែលម្ចាស់ដើមក្រូចបាននិយាយបែបនេះរួចហើយស្រាប់តែប្រលឹងខ្មោចរបស់ប្រពន្ធគាត់នៅក្នុងដើមក្រូចក៏បាននិយាយប្រាប់ប្តីថាពុកវាកុំធ្វើបាបពួកគេទាំងពីរនាក់អីតាមពិតផ្លែក្រូចនេះបានខ្លាចទៅជាមាសនៅពេលដែលបេះចេញពីដើមយកទៅរសាទុកមួយយប់ក៏ព្រោះតែឫសក្រូចបានបុកចំកំណប់មាសប្រាក់នៅខាងក្រោមទើបដើមក្រូចបានបឺតយកជីជាតិមាសចូលក្នុងដើមតាមពិតមានកំណប់មាសប្រាក់នៅខាងក្រោមដើមក្រូចនេះតើមែនទេម៉ែវាតើវាជារបស់អ្នកណាទៅកំណប់មាសប្រាក់ទាំងអស់នោះវាជារបស់អ្នកណាទៅម៉ែវាគឺជាកំណប់មាសប្រាក់ដែលលោកសិទ្ធិបានយកមករសាទុកនៅទីនេះមុនពេលគាត់ស្លាប់គាត់បានប្រាប់ឲ្យខ្ញុំតាមតាមក្រូចនៅទីនេះដូច្នេះហើយផ្លែក្រូចទាំងអស់នេះវាផ្លែទៅជាមាសនៅពេលដែលពុកវាបេះយកទៅរសាទុកមួយយប់ខ្ញុំដល់ពេលវេលាដែលត្រូវទៅចាប់កំណត់វិញហើយខ្ញុំអស់ភារកិច្ចដែលត្រូវការពីដើមក្រូចនេះទៀតហើយចាប់ទុកថាយើងអនុត់ពួកឯងទាំងពីរនាក់យើងមិនប្រកាន់ទោះពុយអ្វីដល់ពួកឯងទាំងពីរនាក់ឡើយបើសិនជាមិនមានពួកឯងទាំងពីរនាក់យើងក៏មិនមានសំណាងបានដឹងអំពីកំណប់មាសប្រាក់ទាំងអស់នេះដែរបន្ទាប់មកម្ចាស់ដើមក្រូចក៏បានដឹងពីកំណប់មាសប្រាក់រួចហើយគាត់ក៏បានបេះផ្លែក្រូចទាំងអស់ហើយគាត់ក៏បានជីកខាងក្រោមដីដើម្បីយកកំណប់មាសប្រាក់ហើយគាត់ក៏ខ្លាចទៅជាអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិធូរធារ